Edon ahem longle amehek kecho pen hem isi atum keso tirui. Singhason constituency keparlo Bithung Dhonsing Ronghang arong amekar edon Indor Ronghang atum ahemtun longle amehek kecholonglok pen ajok hem isi arat atum keso cholongloklo. Kecholonglok atum amen lake Lindok Ronghang arta ningkan 45, ahem asor Martha Kropi arta 37, asopo Lindok Ronghang arta ningkan 11, Kangthir Ronghang arta ningkan 10 lapen Klori Ronghangpi arta ningkan 6, alanglitum bangpho henlo. Alanglitum sai jokje kachechak un-esi keso kachelangji aphan inglong pen thoi an keso kachelangji aphan van nangkoklo. Lapen kesovek atum aphan thoi pen inglong an nangkepaleji aphan hadak arat atum pen cherapdunsi nangparphang pen thoi an nangpalelo. Lapen kesovek atum aphan ke-esi kethe keding atum aphan nangrapvek tha pusi choningri pon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Kardom aphrangsi Time News Diphu lang rat non neli kedo lake Langhin constituency keparlo Sarmen Rongphar arong. Alangtum arong binong lake Singhason constituency keparlo tahai sita. Bonfit tame alangtum pini labangso kesung kepho nangkok lake longle amehek kecho laso kelong, kecholonglok aputhak alangtum non abangke hem isi so kecholonglok ason lo, lasi laputhak non abangke alangtum non keso kecheponji aphan alangtum vangbom apor alangtum non dak tovar abang chetong non, lasi laso aputhak kosonsi kecholong ma lapen kopi pusi kecho ma laso aputhak neli the thini kachini aphan kadoi aphan me dak arong asor amekar atum aphan neli karju aphan neli chesik pon. Accha, laso aputhak kosonsi kecholong ma laso aputhak neli. Ahokpet abangke la an kangsam hedi, hedi pen vanglo, han ave pu amatsi. Hala neli tipi abangke ri naitung labangso along ne mehek inglong dam petpet lo, ajo chutun lo, anke ajo pen mane action endet. Komantu pen lo keso ke? Keso ke kedamtang Honibar arni pen lo. Arni pen lo. La, ani thangthelang ini mo, so hadak tove along ke thangthelang. Oh, mane tove along pen ke kesik lo. Lasi pini nangpasung do mati. Lasi nelitum anta chingvai chingsai pensi nangpasung. Ini ke la longle, longle amehek. Amehek kecho. Amehek ke longle mehek. Longle amehek kecho, laso apotvek. Laso apotvek lo, laso labang apotvek. Kaprek abap ke kali lo. Kali lo. Mane lason pini pajudun lason. Oh, lason dolo he. Oh. Lasi hala ka akeheno abap dodun kok lo ladak. Dodun kok lo. Laso apotsi kadokave bang ko-an ini? Bang phli lo. Bang phli lo. Hem ko bamal? Hem isi lo, la neli tipi atum banghini lo. Osomar banghini lo, anke hala inut abang kechundedet, hala abang gakhir choi ma hedi. Apen anai chota megang lo, ma hala abang han chun lo ne lo. Ma hala abang ke kini lo jok chit lo jante. Kipocheng, la nanglitum ke la, nanglitum hem isi angbong pen hala kepho atum abang amen koson lapen arta abang than-ik la. Arta abang neli ke abang ke 45 bak dopo. Ya, neli tipi abang ta 28, 29 bosor son dopo. Amen, amen. Amen abang neli ke mane Indro Ronghang pulo. Ya, so arta alangli arta abang. Arta abang ningkan 45. La neli tipi amen abang ke Martha pulo. Martha Kropi. Arta ko-an? Ke ningkan 28 bak ke dopo. Ke lapen osomar atum. Osomar abang ke hala aklengsi amen ke Lindok Ronghang lo. Lapen labang ke kini lo. Lori Ronghangpi lo. Pen akibi abang ke lake kosonang te ko. Kangthir Ronghang. Ante hala itum abang ke non abang ke dak keso chelang hem nangdunde ma? Nangdunde mane vanglap lo. Vanglap lo. Vanglap lo. Amonit si avelo. Avelo. So, choro laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council mate kachinghon Singhason EM, constituency. Non keman MP akhai tame alanglitum aphan kacherapdunji aphan sitame alangli arong amekar pen tame kopine kachiningri pon tahai lasi nangli kopilo la non manbom MP akhai mate Singhason EM, local EM atum aphan nangli nangrap nangji pu ma? Nelitum ke, neli pen abang ke ahokpet abang ke nangrap nangji pu ta puthekthedetlo kesung. Kadokave ta nangthekdun prong ke jo. Oke, nangrap nangji pu ma? Jo, ahokpet abang ke na ning do pute nangrapdun tame he. Tame itum abang ke ajat ta thekdundedetlo ajoine. Mane nelitum abang ke inglong kong ini. Ajat ta chinidundedet mane ke bang. Aning reng mereng nundet lo. Choro lo, alangli lapu-an kesung ipho, lamthe chini karjulo ponlong pat pat. Nangtum inglong pen kevan e, koson pensi kevan, dak an, thoi an nangpan e. Nangkabahar. Nangkabahar si van. Kevan ti. Laso aputhak nangkebahar, laso aputhak kada inglong sitame keso chelang hem nangji, lapen tovar mesen nangji, laso aputhak nangji men kopi, Karbi Anglong Autonomous Council. Kipudunji mate kachiningridunji ke lalo. Non keso sitame rat sitame theklong phrong lo jo. Nelitum ko-an one keduk kesung. Lasi Karbi Anglong kethe keding Council asor an sitame chiningrilo tovar lapen si chelang sai hem abang nangpi asonte pusi chiningrilo. Non kikhibom. Non kikhibom EM labangso EM aphan sitame nanglitum isi bak a-message pale ingtung ma? Laso nanglitum kedo havar kethong bak nanghumri asonte, nangchelang asonte, kesung keboi aputhak nangchini asonte, aputhak nangli pilo na, nang hala alangliphan puji ma? Amarsing jasemet ke lalo, itum keduk kesung sitame chetongpiklo, aphrang phrang sitame lasi alanglitum sitame vang pen, nelitum arong mate nelitum a-area along vang pen pu pine nanglang asonte pusi chiningrilo. Choro lo, lapen sitame labangso alam aputhak nangthan un thek apot, kardom.